Halo semua, selamat pagi. Nama saya Tracy Hilda. Saya dari Borneo Animal Welfare Society Sabah. Nama short dia Baus. Saya adalah salah seorang co-founder untuk persatuan ini, Baus. Sebenarnya ada 4 orang kami, semua pun kawan-kawan lah. Kami sudah lama dalam animal rescue back to 2006, some of us 2006. Saya sendiri dari mula dalam lebih kurang 2011 begitulah. Lepas tu dari sana kami semua pernah sebelum ni join macam persatuan animal welfare lain, persatuan mencegah kezaliman terhadap haiwan Kota Kinabalu, SPCA-KK. Lepas tu bila kami sudah terlampau banyak sudah rescue kan, jadi kami pun decide untuk buat kami punya sendiri NGO lah, which is called Baus, yang kami fokus dalam aktiviti persatuan kami ini ialah aktiviti program TNR ataupun program dalam penuhnya trap, neuter, release untuk anjing dan kucing-kucing yang tidak bertuan lah. Dalam masa yang sama kami mau educate pet owners, semua yang memiliki haiwan peliharaan di rumah untuk memandulkan binatang peliharaan derang lah. Sebab kalau tidak kembiri, anjing kucing ni akan beranak pinak, dan at one point terlampau banyak sudah owner tidak mampu untuk jaga, nanti derang akan buang pergi jalan raya, pergi belakang kedai, pergi pasar. Macam tu kami tidak mau macam tu lah. Jadi kami mau educate pentingnya untuk kembiri binatang peliharaan untuk mengurangkan masalah binatang terbiar di luar sana lah. Setakat ini kami disebabkan kami terlampau banyak binatang anjing especially, dan kami pun tinggal di kawasan housing, kami tidak dapat simpan banyak anjing di kawasan perumahan sebab kena komplain dari pihak berkuasa tempatan. Jadi kebanyakan anjing-anjing yang kurang potensi untuk di-adopt oleh public kan, kami simpan di tempat ini. Kami panggil tempat ini Cat Sanctuary, di mana semua anjing-anjing di sini lebih kurang 30 ekor kesemuanya. Kebanyakannya veteran, kebanyakannya sudah berumur 8 tahun ke atas, yang potensi untuk orang adopt kurang daripada di luar sana lah. Jadi di sini dia orang hidup bebas, makanan ada, kalau sakit kena bawa pergi klinik. Jadi dia orang sini enjoy dia orang punya kehidupan, kira macam dalam sunset years lah, supaya dia orang gembira lah. Di sini semua anjing juga sudah kembiri, sudah dan dibawa vaksin. Dari segi perubatan memang kena jagalah. Dalam di Tuaran ni saja, di Cat Sanctuary kami ada lebih kurang 27 ekor. Lepas tu setiap member kami ada 4 orang kan. Setiap kami ada binatang peliharaan rescue sendiri di rumah. Saya sendiri ada lebih kurang 55 ekor kucing dan 5 ekor anjing. 2 ekor adalah paralyzed, yang anjing kurang upaya lah, tidak boleh berjalan lah. Lepas tu kawan-kawan yang lain pun sama juga, semua kami simpan di rumah sendirilah. Jadi macam kalau kami ada jumpa rescue baru macam puppies atau kucing, anak kucing begitu kan, apa yang kami buat, kami cari adoption, carikan daerah adoption. Yang penting sebab kalau kami perasan potensi untuk adoption bagi puppies dan kittens adalah lebih tinggi daripada anjing dewasa atau kucing dewasa. Jadi kami cuba push untuk adoption itulah. In the same time kami educate juga pet owners untuk bawa kucing, anjing mereka untuk bawa pergi kembiri, bawa pergi vaksin, dan untuk menjaga, lebih bertanggungjawab dalam penjagaan haiwan peliharaan diorang lah. Sebab kalau tidak kembiri, even animal lovers pun at one point akan generate
more animals than they can care for. Jadi itulah kami sangat pentingkan kembiri lah dalam kami punya rescue, dalam kami punya activity, even dalam kami punya adoption, kami wajibkan kembiri juga semua yang animal adopted from us lah. Dari persatuan kami rely 100% on public donation. So and most of us are actually sponsoring most of the cost. Sebab kami pun ada kami pun ada binatang sendiri kan. Jadi we are macam mana cakapnya, we self fund ourselves sebab kami pun semua ada full time working job, so we have to take care of the bill ourselves lah. But our other expenses are actually relying solely on public donations lah. Macam kalau ada case rescue baru, especially vet bills, bill rawatan di klinik, itu kita betul-betul minta bantuan daripada orang ramai yang pencinta binatang lah. Biasanya kalau kami memerlukan bantuan dari segi vet bills, kami akan post dalam Facebook. Jadi kamu boleh tengok kami punya Facebook untuk get more updates on our case dari time to time lah. Kebanyakannya vet bills appeal. Lepas tu di sana kami nyatakan juga reference apa donation anda akan digunakan lah untuk tujuan. Nama Facebook kami Borneo Animal Welfare Society Sabah, ataupun kalau Facebook facebook.com/Borneo Animal Welfare BAWS. Kami tiada office, kami tiada official shelter juga, because kami semua depends on foster homes base. Jadi kalau ada kekosongan di kami punya each of our house kan, kami akan bawa masuk lah. Tapi sekiranya kami full, kami akan post Facebook untuk foster appeal lah, untuk minta bantuan siapa-siapa di luar yang boleh tolong jaga lah. Untuk kos dalam 1 bulan, kami punya perbelanjaan untuk makanan saja dalam lebih kurang RM5,000. Biasanya kami kasih untuk anjing, kami bagi dry food, keropok anjing. Lepas tu dalam 2 hari, 3 hari sekali kami akan bagi nasi campur dengan ayam, kadang-kadang campur dengan canned food lah. Lepas tu kucing pun macam tu juga. Kadang-kadang kami kasih alternate days, kami bagi nasi campur dengan makanan kucing. Lepas tu most days bagi dry food lah. Dalam kos makanan tu dalam 5,000. Sekiranya kalau ada yang sakit terpaksa kami bawa klinik, itu tidak termasuk sudah. So itu variables cost. Kadang-kadang ada sakit, kami kalau macam perlu rawatan doktor, kami terpaksa bawa pergi vet lah. Kadang kami punya overall spending dalam sebulan untuk kos rawatan klinik termasuk dengan kos-kos lain adalah lebih kurang 5 hingga 10,000, bergantung kepada kes lah. So kadang-kadang kalau sekiranya kami terima kes anjing kena langgar gitu kan, jadi kami bawa pergi klinik, tu lain lagi kos dia. Lepas tu rawatan lagi lain lagi kos dia lah. Tapi running of our existing animals dalam lebih kurang food alone dalam 5,000 lah. And this semua dari poket sendiri. Kalau yang macam pergi klinik macam tu saja, kami terpaksa minta tolong public donation lah. Jenis rescue yang kami attend, mau tengok juga ke jenis urgency itu apa case lah. Macam sekiranya kalau anjing kena langgarkan, itu kira urgent dan perlu rawatan segera, kena terus ambil daripada lokasi kejadian terus bawa pergi ke vet untuk x-ray, tengok dia punya berapa teruk dia punya kecederaan lah, kalau patah kah macam mana kan. Jadi kalau macam kes-kes kalau penyakit kulit macam tu, itu masih lagi boleh kira macam kami boleh bagi ubat di sana. Lepas tu minta tolong yang feeder, siapa-siapa yang report sama kami tu untuk continue jagalah, monitor sehingga dia punya keadaan kulit lebih baik, baru kita boleh atur TNR lah. Kalau mau cakap kami mau rescue semua, memang kami tidak mampu. So kami 4 orang saja. Lepas tu kami ada full time job lagi with our existing animals. Jadi kami cuba bantu yang mana yang kami boleh lah, mengikut itu case punya severity lah. Biasanya dia akan contact melalui Facebook, sama ada Facebook, ataupun most of them they know me personally.
Kalau bukan kontak kami, kadang-kadang dia orang kontak NGO lain, jadi NGO lain akan minta refer sama kami lah. Kalau kami boleh bantu, memang kami akan bantu lah. Sebab kami buat ni pun kira macam hobi, bukan juga passion, because of passion kan, bukan juga mau cakap full time, sebab we cannot commit ourselves to rescue 24 hours. So kami punya how we respond to rescue case, we depends on the severity of the case. Kalau kami punya availability ngam-ngam di sana, jadi kami akan tolong lah. Tapi macam kalau ada, kadang-kadang ada juga yang kontak kami sebab anjing jatuh dalam parit macam tu kan. Kalau kami tidak itu berkakas, macam perlukan tangga yang tinggi macam tu, kami minta public untuk kontak 112. Biasanya 112 akan kasih sambung pergi jabat Angkatan Pertahanan Awam ataupun bomba, mengikut itu kes punya apalah, macam mana mau bantu itu anjing keluar dari parit macam tu. Itu kalau macam tu biasanya kami akan bekerja sama Angkatan Pertahanan Awam juga lah. Sekiranya anda ternampak atau terlihat macam kes penderaan terhadap haiwan, paling bagus kita kumpul, dapatkan maklumat penuh untuk membuat laporan. Kena ada pengadu punya details lah, first hand pengadu punya details, siapa yang nampak tu, lepas tu kontak number dia, lokasi di mana, paling bagus ada bukti video ataupun gambar di mana kejadian berlaku, dan bawa kita punya maklumat tu pergi Jabatan Haiwan Kepayan di sana. Di sana ada satu cawangan khas untuk mengurus kes-kes sebeginilah. Sekiranya kes itu valid untuk dibuka penyiasatan, jabatan akan buat penyiasatan susulan dan menangani kes kendaraan itu dari sanalah. Ini rumah anjing kami, dog house 1 sama dog house 2. Di sini kami simpan anjing yang ada masalah kesihatan sedikit lah. Ada yang kudung 3 kaki, ada yang lahir dengan kecacatan kaki sedikit. Lepas tu ada yang survive daripada distemper. Jadi kami simpan dia orang sini supaya dia orang lebih selamat. Lepas tu ada juga yang agresif lah. Jadi kami tidak boleh kasih lepas, takut nanti dia membunuh orang kan. Jadi kami simpan dia orang sini. House number 1 ada 6 ekor, house number 2 ada 5 ekor. Tapi baru-baru ni kami kena banjir, tinggi jugalah sampai naik pergi dalam rumah. Jadi sebab kawasan ni ada rendah sikit, jadi kami sebenarnya sekarang sedang cari sponsor ataupun kumpul fund untuk buat balik ini dia punya base, sebab dia punya base ada rendah sikit, jadi mau timbun bah. Jadi kawasan sini dia ada tinggi sikit kan, jadi kami mau kasih keluar balik, kami mau kasih pindah ni rumah anjing, kasih timbun, lepas tu baru kurang supaya dia orang kurang kena air lah. Kalau banjir saja kan, dia orang punya bawah jadi tasik, jadi dia orang macam di pulau tidak dapat turun, kesian lah dia orang di atas saja. Bersama saya hari ini ialah beliau saya, Dukim, juga hero dan tulang belakang di belakang bos kami, sebab beliau yang menjaga binatang semua di sinilah. Anjing-anjing lebih kurang 27 ekor, 11 ekor di rumah anjing, 16 ekor lagi free roaming lah, pas 2 ekor di rumah, dalam rumah. Dulu baru mulai ini tempat ini
dia dalam payah bani tempat nih. Jadi kita ada sikit-sikit dapat pan, jadi saya tambak sikit-sikit. Tapi tinggal di rumah lagi yang masih ada air lah. Setiap kali hujan air tuh sekarang ini lebih kurang ada 1 kaki lebih ya air di sini. Baru-baru ini yang banjir tuh kan, yang air di sini lebih kurang 1 meter lebih itu air di sini. Jadi kita punya perancangan yang akan datang, kita buat satu tempat. Saya kira sebelah sini tembus seluruh ini dalam 4 kaki atau 5 kaki tinggi, baru kasih pindah itu rumah di sinilah. Baru ini kita buat atau kita tembus ini dan buat lain tempat lagi lah, lain rumah. Anjing ini dulu ada lebih kurang 30 lebih ekor ini, tapi banyak yang ada yang sudah mati lah, mati sakit, ada mati bergaduh tuh anjing. Saya mengharapkan ada fund lah yang untuk support ini buat tempat ini, kalau boleh dalam masa yang terdekat lah, sebab rumah ini pun tidak sampai 6 bulan, mungkin dalam 5-6 bulan ini rumah ini akan bertahan. Buruk sudah tiang dia sudah berendam di air. Jadi dalam masa itu kalau ada yang murah hati untuk buat donation untuk membuat rumah ini, saya mengharap sangatlah. Rumah ini bagus, kita kena bikin baru lah di rumah ini, sebab udah tahan lagi. Yang dia sudah buruk dibuang. Jadi sepatutnya kita sedialah untuk bagi buat baru. Ini anjing ini bagus ya, dia setia kepada tuannya, dia tidak dia tidak jahat banyak. Ya. Dia ikut apa yang saya cakap. Kalau saya suruh dia diam, dia pandai diam dia pandai ikut cakap ya. Kalau dia ini wah, ini satu lah yang jahat itu mulai mentah. Tapi sekarang oke ya.
pernah dengar cakap. Hey, hey, hey. Gede. Gigi.